Naimbaga bigat yu ubing, itangal daw, adalin tayo dagiti karbingan tayo, akas maysa nga umili, ti komunidad tayo. Amuyo kad yu ubing, nga da karbingan tayo amay kan tinagan. Kas pagarigan, kara tinagan ko. Anya tinagan mo, ti kayat nasawen daytoy akalintegan nga da karbingan tayo nga maikan, ken addaan iti bukod tayo anagan, ket ison to tinagan tayo iti intero a panagbiag tayo. Napateg daytoy, tayson to ti pagilasinan, ti kinasya sino tayo iti intero a lubong. No da bukod tayo anagan, nalaklaka tayo a mayamam mo, ken masarakan dagiti tattao a mamam mo tayo. Amuyo kadi, adda pay karbingan tayo nga ayam. Anya dagiti kayat yung ayamin, kas pagarigan. Pagayayat ko teg bisikleta, ken nagayayam iti football iti malem. Napateg daytoy, taiso ti mang paragsak kada tayo. Paaduwen na pay ti abilidad tayo a makilangin kadagiti daduma at tao. Ken pasaya aten na ti pisikal a salunat tayo. Amuyo kadi, adda pay karbingan tayo nga agadal. Ti panagadal wenno edukasyon, ket iso ti proseso ti panampalawa, ken panang pauneg iti panakaammo, ken kabailan tayo, akas maysa nga tao, iti lubong. Napateg daytoy, gaputa daytoy a karbingan, ket mangipalubos kada tayo, amangammo kadagiti banag aditay pay ammo, maaddaan tinasayat a masakbayan, ken maaddaan tinabalaygi at trabaho. Amuyo kadi, adda pay karbingan tayo nga agyan iti naurnos, ken nadalo sa pagtaengan. Napateg daytoy a karbingan tayo, kaputa palubusan na tayo amadaan iti nasaysaya at asalunat ken komportable a panagbiag. Nog nanaed tayo iti nadalos ken naorno sa pagtaengan, pumasit ti posibilidad nga agsakit tayo kapo iti narugit ken saan a natalged nga aglawlaw. Amuyo kadi, adda pay karbingan tayo apang medikal. Napadasam kadin ti agsakit. Adda umno a panangaywan iti salunat tayo. Ken karaman daytoy ti panagpadoktor, panangagas iti sakit, ken dagiti agas akasapulan tayo. Napateg daytoy a karbingan tayo, kaputa palubusan na tayo nga addaan iti nasaya at akasasaad ti bagi. No nasaya at ti salunat tayo, addaan na biag ti biag tayo. Naragragsak ti marikna tayo, ken produktibo tayo nga agnanayon.